viaxando aporta a los Alpes suizos, exactamente a Tchonfla, na cordalera de los Alpes berneses. El Tchonfla ye'l picu más altu del macizu montañosu del mesmu nome. Los otros dos picos son el Eiher y el Mönch, que podríamos traducilos como'l Picu del Ogru y el Picu'l Monxu. Esta parte de los Alpes foi declarada Patrimoniu de la Humanidá de la UNESCO. Si tienes ganes de conocer los Alpes suizos, esti ye'l to destín, y con un poco de suerte, a lo meyor, atopes a Heidi.